gyda'n gilydd a dyn ni'n falch iawn bod nhw wedi aros ymlaen I arwain ni'n yn un addoliad bore yma, so diolch yn fawr I chi, croeso. A hefyd, croeso arall I Arfon Jones. Sydd yn rhannu'r gair efo ni nes ymlaen. So, bore exciting iawn bore yma. So, croeso pawb. Gobeithio bod pawb wedi ffindio sydd a drosodd i'r band. Diolch yn fawr. Bore da. Diolch. Sori. Bore da, Cadog. Bore da. Da ni mynd I gael cyfnod o addoli. Yay. A cyn I ni hynna, dwi jyst mynd I ddarllen sawl I wahodd chi I addoli. A wedyn ei weddio, a wedyn non I addoli. Salm 145, adnod 1 I 3, yn deud, dwi'n mynd I dy gamol di, fy new am brenin, a bendithio dy enw di am byth bythoedd. Dwi eisiau dy gamol di bob dydd a dyfoli di am byth bythoedd. Mae'r arglwydd yn fawr ac yn heiddi ei foli. Mae fawredd tu hwnt i'n deall ni. Ia, Dad, dwi jyst yn gweddio amdano ni bore yma. Fyddwn ni'n gallu codi llgada ni a addoli chdi achos ti yn heiddiannol, ti yn fawr, ti mor anhygoel, Dad. Dwi jyst yn gweddio ni di helpu bob un o'n ni. Jyst ddod o dy flaen di, lle bynnag da ni arni, I addoli chdi. Amen. Os da chi eisiau sefyll.
rhwystro'r holl a lluog? Pwy all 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 rhwystro Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llun, tywysog bywyd pur yn marw, marw I brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio chofio amdano? Pwy all beidio ffreithi'r gloch? Dyma
Diolch Dduw am dy gariad di. Diolch am dy gyfiawnder, diolch am dy heddwch, y heddwch wrth i roi ni. Diolch am dy bresenoldeb di Dduw, diolch am ddod i'r byd yn Iesu Grist. Diolch am farw ar y groes, diolch am dy waed. Diolch am dy aberth di, diolch am gymryd ein pechod ni ar y groes. Diolch bod ni'n rhydd heddiw yn Iesu Grist. A diolch am dy ysbryd, diolch bod dy ysbryd di yma nawr. Yn gweinidogeithi yn am ni. A dyn ni jyst yn gwahodd mwy o dy ysbryd di Dduw. Heddiw bore yma, ond yn ein bywydau, bob dydd, dyn ni eisiau mwy ohono ti Dduw. Felly eto, dyn ni'n gofyn i ti'n llenwi ni Dduw, achos dyn ni da angen di. Tir y ysbryd glân. Down at Dduw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plyd. Yn ein plyd. Fy ngwendid dwi'n cydnabod, dibynna ffordd awdurdod ath bwer di. Dy bwer di. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda ddefnydd, lliw ei cryf, defnyddio ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. Defnyddio ni, i ddod â gogoniant i dy enw di. O ysbryd llenwa nghalon, mae mywyd ar yr allor i ddilyn di. I ddilyn di. Boed bywyd braf o'i beidio, fy mywyd rwyf yn ildio i'th bwrpas di. Dy bwrpas di. Ysbryd glân, llenwa ni. Ysbryd glân, llenwa ni, gyda ddefnydd, lliw ei cryf, defnyddio ni, i ddod â gogoniant i dy enw
Gwych, am amser o'r ddoliad i ddechrau ein amser bore yma. Diolch yn fawr i'r band. Cyn bod ni'n mynd ymlaen, bod y plant yn mynd ar grisiau, a dyn ni'n cael bach o symudiad, mae yna jyst cwpl o gyhoeddiadau sydd angen i ni wneud. So peth gyntaf ydy caru Carsalem, heno am 6. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn. Dyn ni'n cael noson Taskmasters gyda Elin a Rodri, so edrych ymlaen i hynna. A wedyn, dyn ni'n cael clywed gan Jan a Manon ynglyn â sut dyn ni i caru ein gilydd, caru ein gelynion a caru ein cymdogion. So mae heno yn mynd i fod yn noson gwych, so croeso gynnes i pawb. 6:00 yma yn y capel. Wedyn, mae jyst yn wythnos normal i ni, I suppose. Mae grwpiau cymuned nos Fawrth. Wedyn mae Sir Bach, bore dydd Mercher, a wedyn Clwb Ieuenctid, nos Fercher. A wedyn, dyna ni o rhan digwyddiadau, y pethau sydd yn digwydd. Just cwbl o bethau ychwanegol hefyd. Fel dyn ni'n gwybod, mae'r cornel yma wedi cael bach o sbrw, so mae hyn yn mynd i fod yn lle i'r ieuenctid. Yr ieuenctid, yn ystod y pregeth, iawn. So, dyn ni'n falch iawn o'n ieuenctid ni, a mae'n gwych cael nhw gyda ni yn yr addoliad. Ond yn ystod y pregeth, mae yna lle draw fan hyn i chi mynd i eistedd lawr, cael eich clipfyrddau allan gyda'ch taflenni chi, a sgwennu lawr be mae Duw yn siarad gyda chi am trwy'r pregeth. So mae hynna gyd yn barod i'r ieuenctid. So unrhyw ieuenctid sydd eisiau dod, mae yna lle fan hyn i chi gwneud hynna. A hefyd, ar ôl y gwasanaeth, syth ar ôl, dyn ni'n dechrau nôl Clwb Plus. Wei, diolch Lewri. So i rai ohonych chi sy'n cyfarwydd â Clwb Plus, mae Clwb Plus yn rhywbeth sy'n digwydd syth ar ôl gwasanaeth i pobl ifanc ac oedolion ifanc. Nawr, o'n i am ddweud, dwi'n cyfri fel hynna, ond dwi'n siŵr bod hyn dwi'n jyst yn oedolyn. Ond dwi'n mynd. So ar ôl y gwasanaeth, os ydych chi yn person ifanc, oedolyn ifanc, a eisiau cael eich annog, sgyrsio bach yn fwy ynglyn â beth ni wedi clywed yn y pregeth, a cael amser i gweddio dros ein gilydd, croeso i chi dod draw at y lle yma gyda'r soffas a'r beanbags, i ni cael bach o amser gyda'n gilydd syth ar ôl y gwasanaeth. Byddwn ni ddim yn hir, ond mae jyst yn gwych i cael amser gyda'n gilydd fel hynna. So croeso i unrhyw sydd eisiau ymuno bore yma i ddod i hynna. Wedyn, y peth ola, os dwi'n iawn, ydy, dau peth, sori. Peth gyntaf ydy, wedyn, mae hanner tymor yn dod yn fuan. Ac yn ystod hanner tymor, mae Caru Carsalem yn cynnal 2 digwyddiad. Mwy o fanylion i ddod, ond just bach o sneak peek, bydd yna 2 digwyddiad yn digwydd dros hanner tymor yn y capel yma, so dwi'n edrych ymlaen yn fawr at hynna. A'r peth olaf ydy i'r rhai observant ohonych chi ar y ffordd i fewn, byddech chi wedi sylwi bod y capel yn edrych bach yn wahanol o'r tu allan. Dyn ni'n gwneud bach o waith ar y wal fyna, so mae yna scaffold yn ei fyny, mae yna pethau builders tu allan. So just gofyn i chi, just bod yn gofalus pan ydych chi ar y ffordd i fewn. Mae'n digon saff, ond just, byddwch yn gofalus pan ydych chi ar eich ffordd i fewn. Gwych. So, cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau, ydyn ni'n cael Arfon i ddod i fyny, neu ni jyst cael gair bach o weddi. O Dduw Tad, diolch am dy bresenoldeb. Diolch bod y bresenoldeb yma gyda ni yn yr ystafell yma. A dyn ni jyst isio mwy ohono fe. Dyn ni isio mwy ohono ti. So dwi jyst yn gweddio nawr dros y plant wrth nhw'n mynd lawr grisiau. Gweddio bydden nhw'n cael hoel, bydden nhw'n cael dysgu, ond y mwy na hynna, bydden nhw'n dod i nabod pwy o'i ti. Bod ti yn Duw sydd yn ei caru nhw. Ac eisiau bod yn ffrindiau gyda nhw ac arwain nhw. So dwi'n gweddio dros nhw wrth nhw'n mynd lawr grisiau gyda'r arweinwyr. A hefyd dwi'n gweddio dros Arfon. Ni di jyst tywallt y ysbryd arno fe, wrth fe dod i rhannu dy air gyda ni. Ni di siarad trwyddo fe, a ni di rhoi calonnau agored i ni derbyn y clywed be sydd gen ti i ddweud trwyddo fe bore yma. Yn dy enw di, dyn ni'n gweddio. Amen. Amen. Felly plant, amser i chi mynd i lawr, ieuenctid, symuda. Dych chi'n gallu cael gar bach rhwngddo chi i ddweud helo, wrth i bach o symudiad digwydd. Diolch i ti, Brenhinoedd. Wel, bore da Caersalem. Mae'n braf cael bod yma hefo chi, nôl yn y gogs. Dwi'n gobeithio byddwch chi'n dall fi'n siarad heddiw. Nid am bod fi wedi troi yn hwntw. Gai roed hwn i lawr yn rhywle.
nid am bod fi wedi troi yn hwntw, ond mi ges i ddamwen fach echdoi. Ddari fi golli nant ffrynt. Ddari o crawn o gynnau, ddari o gael ei gnocio allan, a dwi'n teimlo bod fi'n siarad efo chdi bach o lips. Felly, os newch chi faddau mi am hynny, dwi am mynd at y deintydd fory i gael ei sortio fo. Wel, dwi eisiau gwybod i ddechrau, faint ohonoch chi sydd wedi bod yn y gyfres yma, yn dilyn y gyfres ar Elias. Reit, tua hanner yn hanner, gweddill ohonoch chi ddim, mae Caersalem wedi bod yn dilyn cyfres ar hanes y proffwyd Elias. Ac fasen wych gallu mynd trwy'r hanes i gyd, ond dos gynnon ni'm amser i wneud hynny. Dwi yn un da am brygethu'n hir, ond na i drio peidio gwneud. Yden ni wedi dod i hanes bach ar ddiwedd penod 19, a na i ddarllen hwnnw i chi gyntaf o adnod 15 ymlaen. Dyma yr arglwydd yn dweud wrth Elias, dos yn ôl y ffordd deithos di, a mynd ymlaen i anialwch Damascus. Yno, Eninia Hasael yn frenin ar Syria. Wedyn, rwy ti aninio Jehu fab Nimshi yn frenin ar Israel. Ac Elias fab Shaphat o Abel Mechola, i gymryd y led i fel proffwyd. Bydd Jehu yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Hasael, a bydd Elias yn lladd pwy bynnag fydd yn dianc rhag cleddyf Jehu. A gyda llaw, mae gen i 7,000 o bobl yn Israel sydd heb fynd i lawr ar ei gliniau a ddoli bal a chusanu ei ddelw. Felly, dyma Elias yn mynd ac yn dod o hyd i Elias fab Shaphat yn aredig. Roedd 12 o barau o ychen yno i gyd, ac roedd Elias yn gweithio gyda'r par olaf. Dyma Elias yn mynd hibio ac yn taflu ei glogyn dros Elias wrth basio. A dyma Elias yn gadael yr ychen, rhedeg ar ôl Elias a dweud wrtho, "Please, gad i mi fynd i ffarwelio a dad a mam gynta, a wedyn do fi ar dôl di." A dyma Elias yn ateb, "Iawn, dos yn ôl, ond meddylia di beth dwi newydd i'w wneud i ti." Felly dyma Elias yn mynd yn ei ôl, lladdodd y 2 uch oedd ganddo, a defnyddio'r ger a'r iau i wneud tân gyda nhw. Coginiodd y cig ar y tân, a dyma bobl y pentref i gyd yn cael bwyta. A dyma fo'n mynd ar ôl Elias i fod yn was iddo. Dwi eisiau siarad chydig y bore yma am y ffaith yn bod ni'n greaduriaid bregus. Chi'n teimlo fregus weithiau? Hynny di, mae'r dant ma'n dangos bod fi'n bregus. Na, y dant oedd yn ellu. Den ni'n greaduriaid ofnadwy o fregus. A weithiau, den ni'n chydig bach wrach yn falch. Den ni'n meddwl bod ni wedi cyrraedd, chi'n gwybod? A bod ni wedi cael bob peth yn iawn. Ond den ni'n trio roi'r argraff yna yn aml i bobl eraill, beth bynnag. Ond yn ddistaw bach, den ni'n gwybod am y brwydrau a'r anawsterau sydd yn codi a'r problemau sydd yn codi yn teuluoedd ni ac yn yn henaid ni hyd yn oed. Dydy bob peth ddim yn hyncy-dori ar ôl i chi ddod i gredu yn Iesu Grist. Mae'n iechyd ni'n gallu bod yn fregus. Sne'r un ohono ni, o'n i ddoe yn ymweld â'n had yn Rhuthun. Mae o'n 97 oed. Ac oedd o'n deud wrtha i, dwi'n gwybod faint o amser sydd gyda i ar ôl ysdi. O'n i'n deitha, wel, dwi'n gwybod faint o amser sydd gyda i ar ôl chwaith. Den ni ddim yn gwybod nac den. Den ni'n greaduriaid bregus. A mae'r Beibl yn llawn o hanesion am bobl fregus. Yn llawn hanesion am bobl
Den ni'n ei galw nhw'n arwyr y ffydd. Se chi'n troi enghraifft i Hebreaid penod 11, mae yna restr o bobl y fanne, pobl ffydd ynde. Bod pobl wedi gwneud hyn oherwydd bod gennyn nhw ffydd yn yw. Ond pobl wan oedden nhw. Pobl feidrol, pobl oedd yn gwneud camgymeriadau. Nid pobl oedd wedi cyrraedd rhyw safon uwch o ddiwioldeb na phawb arall. Chi'n gwybod, pobl oedd super spiritual, ac oherwydd bod nhw'n super spiritual, oedd Duw yn gallu defnyddio nhw. Nid felly oedd hi. Nid pobl oedden nhw oedd yn gwneud bob peth yn iawn. Pobl oedd yn baglu, pobl oedd yn gwneud camgymeriadau, pobl oedd yn pechu, pobl oedd yn gwrthgilio. Meddyliwch am ddau ohonyn nhw, Moses. Da ni'n meddwl am Moses fel un o arwyr mawr y ffydd mewn ffordd, na perthyn i gyfnod yr Hen Testament oedd o, ond oherwydd i ffolineb gafodd o ddim mynd i mewn i wlad yr addewid. Nas o camgymeriadau, ar o wylltio wrth daro'r graig neu ddwy waith, ac oedd Duw yn ddig efo fo. Neu meddyliwch am Dafydd, y brenin. Chi'n bod, fo oedd yr esiampl perffaith o i fydd dod i Dduw. Ie? Mi nas Dafydd lwysi o camgymeriadau, dim just efo Bathsheba, ond un o'r camgymeriadau nath o, oedd i fod o wedi adeiladu byddin enfawr iddo fo ei hun, ac wedi mynd ati i goncro gwledydd o'i gwmpas, ac am bod o wedi gwneud hynny, fe gododd rhai o'r problemau, den ni'n ei gwynebu yn yr hanes yma am Elias. Pobl feidrol bregus oedd wedi dysgu, wel, o lia weithiau i ymddiried yn Dduw, i drystio Duw, a gadael i Dduw weithio trwydden nhw. Felly, pan ydych chi'n darllen hanesion y bobl yma yn y Bibl, nid sôn am ryw bobl ryfeddol ydyn ni, ond sôn am bobl wan oedd yn addoli Duw rhyfeddol. Duw oedd wedi gwneud y gwaith. Ymddiried yn Dduw wnaethon nhw. A dyn felly oedd Elias. Oedd Duw wedi gwneud pethau rhyfeddol trwyddo fo, ond fel mae Iago yn dweud amdano fo, dyn cyffredin oedd o. A mae'n werth mynd yn ôl, os gewch chi gyfle i ddarllen diwedd llythyr Iago, y darn ar y diwedd, y cyd-destun ydi gweddi. Chi'n gwybod, dwi'n deud yn aml, yn bod ni fel Cristnogion, da ni'n meddwl bod gweddi yn rhyw gyfrifoldeb da ni'n gorfod gwneud oherwydd bod ni'n dilyn Iesu Grist, mi ddylen ni fod yn bobl sydd yn gweddio. Ond nid rhyw ddefosiwn orfodol fel yna, mae Duw isio, ond rhywbeth naturiol, perthynas naturiol efo Duw o ddydd i ddydd. Bod ni'n gallu, gweddiwch yn ddibaid, gweddiwch bob amser mae'r Beibl yn ei ddeud. A be mae hynny'n ei olygu ydy bod ni'n gallu siarad fod Duw lle bynnag ydyn ni. A ceisio i wyneb o. A ceisio mateb wedyn i'w arweiniad o. Nawr, mi roedd Elias oedd yn un o'r proffwydi mwyaf yn yr Hen Testament. Rhyfeddol rhai o'r pethau oedd o wedi wneud. Yn nerth Duw, wrth gwrs. Fodd ar ymddangos efo Moses, os ydych chi'n cofio, ar fynydd y gweddnewidiad. A mi roedd o'n sicr yn gadael i Dduw weithio trwyddo fo weithiau, ond mi roedd o hefyd yn ddyn bregus ofnadwy, wnaeth lot o gamgymeriadau. A mae hanes Elias yn dangos gwendidau dyn ei hun. Dwi'n cymryd rhai ohonoch chi sydd wedi dilyn y gyfres yma, bod chi wedi cael eich atgoffa o rhai o'r hanesion oedd yn arwen i fyny at lle den ni heddiw. A gweld bod Elias yn gallu colli dymer. Mae gynna i dymer ofnadwy. Jyst gofynnwch i Rachel yng Ngwraig i. Reit, mae gynna i dymer. Elias oedd o'n ddyn oedd yn colli dymer. Neu yn gallu llithro i feddwl i fod o'n rwy'n pwysicach nag oedd o. Da ni wedi gweld hynny'n ei hanes o. Da ni wedi gweld ei gamgymeriadau. Dro arall oedd o'n sythio i selder ofnadwy.
yn dioddau o broblemau meddyliol. A dwi wedi bod yn fanno hefyd, fwy nag unwaith. Felly, nid sôn am ddyn anhygoel ydyn ni, ond sôn am ddyn cyffredin oedd yn addoli ac yn dilyn Duw anhygoel. Mae'r hanes yn dechrau hefo fo, i wrthdaro fo, hefo'r brenin Achab a'i wraig Jezebel, oedd yn addoli Baal. Chi'n gwybod, mae'n ddiddorol yn dydi. Mi roedd y cyfnod yma yn gyfnod llewyrchus iawn yn hanes Israel. Oedd tad Achab, y brenin Achab, oedd dyn o'r enw Omri. A am yr 100 mlynedd cyn hynny, cyn i Omri ddod yn brenin, mi roedd teyrnas Israel yn y gogledd, un deyrnas oedd i ynyddiau Dafydd a Solomon, ond ar ei rannu o'n erfel cartre 10 llwyth yn y gogledd yn cael ei alw'n Israel, 2 lwyth yn y 10 yn cael ei alw'n Juda. Ac yn y gogledd, os dwi'n cofio nawn, rhywbeth fel 6 o Brenhinoedd wedi bod mewn 100 mlynedd. Oedd o'n gyfnod ofnadwy o ansefydlog, ond wedyn mi ddaru'r brenin Omri ddod. A be nath Omri oedd dod â sefydlogrwydd i'r wlad. Oedd hi'n wlad lwyddiannus iawn yn ei gyfnod o, ac yn gyfnod Achab hefyd. Oedd hi'n llwyddiannus yn faterol, oedd hi'n llwyddiannus yn wleidyddol, oedd hi'n llwyddiannus yn filitaraidd, oedd hi'n llwyddiannus o ran gwneud cytundebau hefo'r gwledydd, oedd hi amgylch ac yn y blaen. Rhyfeddol, oedd o'n brenin arbennig Omri, ond doedd o ddim yn frenin diwiol. Doedd o ddim yn frenin diwiol. Mi roedd o hefyd wedi gwneud lot o bethau oedd yn groes i ewyllus Duw. Fo gyda llaw ddaru adeiladu Samaria, prif ddinas Israel. Cyn hynny, Jezreel oedd y brif ddinas. Felly, y gwrthdaro yma, chi'n gwybod, Elias yn dweud, dos na ddim glaw yn mynd i fod am 2 blynedd. Ac mae Duw yn dweud wrth Elias am mynd i guddio Nant Ceryth, oedd yr ochr draw i'r afon Iorddonen, yr ardal dyn ni'n nabod heddiw fel Jordan, gwlad yr Iorddonen. Oedd o di mynd i fanno i guddiad, a wedyn oedd o'n cael ei fwydo gan y brain, gan y cigfrain. A wedyn mae Duw yn dweud wrth o am fynd i Sareffath. A mi roedd Sareffath yn yr ardal i'r gogledd o Israel, lle roedd Jezebel yn dod o. Addolwyr Baal oedd yn fanno. Reit? A mae Elias yn cael ei ddanfon i fanno i'r wraig weddw yma oedd yn addoli Baal i fwydo fo i gynnal o. Mae'n hanes rhyfeddol. Ac ar y diwedd, dyn ni'n cofio bod mab y wraig wedi marw ac mae Elias yn codi'r mab yn fyw. A wedyn mae Duw yn anfon Elias i ddweud wrth Achab bod glaw yn dod eto. Dwi wrth modd hefo'r hanes yna, lle mae'r brenin yn dweud, ti ydy'r un sy'n creu helynt i Israel. Chi'n gwybod, fel dydes i, oedd hi'n wlad sefydlog, lwyddiannus, ac oedd y proffwyd ma'n creu helynt. Oedd o'n yn cael ei weld fel rhywun oedd yn eisiau troi yr llywodraeth, eisiau dymchwel yr llywodraeth. Oedd o'n ofnadwy. Beth bynnag, eithon ni mlaen wedyn ac eithon ni'r hanes a mi wrandawes i ar bregeth Hanna am fynydd Carmel a'r gwrthdaro rhwng Elias a phroffwydi Baal. A mae'n ddiddorol, mor rhyfeddol ydy'r hanes yna, yn fanna ydych chi'n dechrau gweld gwendid Elias, gweld i fod o'n bechadur. Darllenwch yr hanes ar ôl chi fynd adre. Mae o'n sôn lot fawr am fi. Yn fanna, mae'r tro cyntaf iddo fo ddeud, rhywbeth oedd yn dôn gron gyno fo. Fi ydy'r unig un sydd ar ôl. Fi ydy'r unig un sydd ar ôl o broffwydi yr arglwydd. Ac mae ymateb o weithiau hefyd yn gwneud i chi ofyn,
Oedd o'n adlewyrchu gymeriad ei hun fwy na ewyllus Duw. Chi'n gwybod, pan mae o'n tynnu coes proffwydi bal ac yn gwneud hwyl ar ei pennau nhw. O'n i'n siarad efo Rachel ar y ffordd i fyny yn y car ac oedd hi'n sôn am Rick Warren a bod ne drafferth wedi bod America oherwydd bod Rick Warren, bod ne ryw ffilm ohono fo yn ysgwyd llaw hefo Muslim, ac yn cyfarch rhywun arall, oedd ddim yn dderbyniol yng ngolwg pobl Laden Dde America, llynde. A wedyn mae'n ei gwestiynu wedyn, ydy Rick Warren yn Gristion go iawn neu peidio? Chi'n gwybod? Ac mi ro'n i gweld rhywbeth o'r agwedd Americanaidd afiach yn Elias. Chi'n gwybod? Wrach bod eich Duw chi'n cysgu, neu wrach bod eich Duw chi yn y lle 6, neu rhywbeth gwneud hwyl ar ei benno. Ydy hwnna wir yn adlewyrchu ysbryd Iesu Grist a Duw? Dwi'n yn siŵr. A wedyn mae gynnon ni ar y diwedd yr hanes erchyll yna amdano fo'n lladd proffwydi bal. 400 a hanner o broffwydi bal a 400 o broffwydi Asera. Mae'r math yna o agwedd a'r math yna o beth yn rhywbeth sydd yn gallu digwydd yn y byd Cristnogol heddiw. Hynny ydy, pan mae gynnoch chi weinidogaeth lwyddiannus a pob peth yn mynd yn dda, a mae'r hunan yn cymryd drosodd. Da ni wedi clywed scandals am arweinwyr yn America yn camdrin merched a rhywbeth felly. Chi'n gwybod, pobl oedd efo gweinidogaeth ryfeddol, ond mae'r un drwg yn llithro i mewn ac yn cymryd drosodd. A mae o'n gallu digwydd yn bywydau ni, rhaid i ni beidio meddwl yn bod ni wedi cyrraedd. I've arrived, dyma fi. Oherwydd, da ni gyd yn greaduriaid gwan, da ni'n gallu baglu, da ni'n gallu gwneud camgymeriadau. Ac eto, dyna pam mae bywyd o berthynas efo Duw a gweddi mor hanfodol bwysig. Pan da ni'n dechrau esgeiluso'r pethau yna, a just rhoi'r argraff i bobl o'n cwmpas ni, bob peth yn mynd yn iawn yn ysbrydol. Dyna pryd mae pethau yn mynd yn wrong. Ddylen ni ddim meddwl bod Duw ddim ond yn gweithio yn yr oedfaon mawr pan mae filoedd o bobl a pan ryw wirthiau a chau rhyfeddol yn digwydd ac yn y blaen. Dwi'n yn dweud bod hynny ddim yn gallu digwydd. Dwi'n hun yn ddyn sydd wedi cael yn iachau yn llwyr o epilepsi. O'n i'n dioddau o epilepsi difrifol a fi oedd y mam i farw o ffit epileptig oedd o'n y teulu. A dwi wedi cael yn iachau, dwi wedi cael ffit ers diwedd y 70au cyn i'r rhan fwyaf o'ch chi gael eich geni, mae'n debyg. Chi'n gwybod? Ond pidio na meddwl mae dim ond, mae Duw yn gweithio yn aml, yn dawel, yn y pethau bach, yn y caredigrwydd, y gweithredoedd bach o garedigrwydd a diwioldeb mae pob un ohono ni yn ei wneud. Beth bynnag, da ni'n mynd ymlaen, mae'r hanes am Elias yn gweddio am law, ac yn syth ar ôl hynny, dych chi'n cofio, da ni'n sôn am Jezebel eisiau lladd Elias oherwydd be nath o i'w phroffwydi hi. A beth sydd ddiddorol yn fama ydy, pan dych chi'n darllen yr ysgrythyr, yn yr hanesion ar y dechrau, dych chi'n darllen y geiriau, dywedodd yr arglwydd wrth Elias. Dych chi'n cael y geiriau yna fama. Elias ei hun sydd yn dianc. Mae gynno fo ofn. Mae o'n rhedeg i ffwrdd a mae o'n mynd lawr i Beersheba o Israel yn y gogledd trwy Juda ac i lawr reit i 10 gwlad Juda. Allan o yr tir lle roedd Achab yn teyrnasu. Ac yn fanno mae o'n deud, dwi eisiau marw. Dwi eisiau marw. Ac eto, gach mi ddweud, dwi wedi bod yma ni. Pan ges i breakdown difrifol ar ôl bod yn gweithio am 6 blynedd heb o undeb rannu bynwyr,
Ac o'n i'n gweithio 7 diwrnod yr wythnos. Mewn 6 blynedd, mi gymes i bythefnos o wyliau. Ac o'n i wedi torri'n llwyr. O gynnau eisiau marw. A dwi'n cofio drifio'r car i fyny i'r mynyddoedd, dario beth i enwen nhw i'r gogledd o Gaerdydd, hibio Merthyr ac ymlaen i gyfeiriad Aberhonddu a meddwl fedra i ddrifio dros ochr y dibyn a lladd yn hun. Dyna lle oeddwn ni. Chi'n gwybod, beth sy'n wych ydy, bod Duw yn dduw mawr. A mi ddefnyddiodd Duw y pethau ryfedda i'n stopio fi rhag gwneud hynny. A dwi'n mynd dweud, gach mi ddeud hyn hefyd, hyd yn oed ers hynny, mae yna gyfnodau pan dwi wedi bod yn teimlo, bod fi'n cael mynd i bregethu a gwneud hyn a'r llall, a Duw yn dda yn nghynnal i wneud yng ngwaith. Chi'n gwybod, mae yna adegau pan dwi wedi bod yn teimlo, dwi eisiau marw, dwi wedi cael digon, arglwydd dwi'n barod i ti'n Nghymru di. Ond mae Duw yn dduw trigarog. A mae o'n mynd wedyn, mae Duw yn dweud wrtho fo bod ne daith hir o'i flaen o. A mae'n ddiddorol, mae pobl yn meddwl bod Duw wedi ddanfon o'i lawr i fynydd Sinai. Ond nath Duw ddim, oherwydd pan mae'n cyrraedd yna, mae Duw yn dweud wrtho fo, be ti'n neud yma? Be ti'n neud yma? A mae'n rhywbeth yn dweud i bod Elias wedi mynd lawr i fynydd Sinai oherwydd bod o'n gobeithio wrach cyfarfod efo Duw eto. Oherwydd ar fynydd Sinai oedd Duw wedi cyfarfod efo Moses. Ac oedd Elias yn rhyw obeithio wrach y gallai fo gyfarfod efo Duw. A ddech chi'n cofio'r hanes am y gwynt stormus a'r daeargryn, a'r tân ac yn y blaen. A doedd Duw ddim yn y pethau yna. A wedyn distawrwydd llethol. Dwi wrth y modd hefo rhyw esboniwr sydd yn deud fel yma am y distawrwydd yna. The silence of God's apparent absence. The silence of God's apparent absence. A dyn ni'n meddwl y bydde Elias wedi newid ar ôl y profiad anhygoel yna. Ond nas o ddim. Gadwch mi jyst yn sydyn iawn. Darllen i eiriau fo. Mae o'n cyrraedd mynydd Sinai, neu Horeb oedd yr enw arall anna fo. Mynd i mewn i ogof, a dyma'r arglwydd yn siarad fo, be wyt ti'n neud yma, Elias? A dyma fo'n ateb, gwrandwch anna fo. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd y Duw holl bwerus, ond mae pobl Israel wedi troi cefn ar dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu a llore a lladd dy broffwydi, a dyma fi, yr unig un sydd ar ôl, a maen nhw eisiau'n lladd i hefyd. Be sy'n ddiddorol, mae o'n cael y profiad ne, a mae o'n cyfarfod â Duw yn y llef ddistaw fain neu y distawrwydd llethol. Be mae'n ddeud wedyn? Mae Duw yn gofyn iddo fo, be wyt ti'n neud yma, Elias? Adnod 14 rwan, adnod 11 cyn y profiad oedd y llall. A mae'n dweud yn union yr un peth. Dwi wedi bod yn hollol ffyddlon i'r arglwydd, y Duw holl bwerus, ond mae pobl Israel wedi troi cefn ar dymrwymiad iddyn nhw. Maen nhw wedi chwalu a llored i a lladd y broffwydi, a dyma fi yr unig un sydd ar ôl. A maen nhw eisiau fy lladd i hefyd. Doedd y profiad gafodd o gyfarfod â Duw yn yr distawrwydd neu di newid dim ar ei agwedd o. A mae hwnna'n gysur i mi, oherwydd, chi'n gwybod, oedd Duw ddim yn disgwyl iddo fo sortio ei hun allan gyntaf cyn i ddefnyddio fo. Mae Duw yn rhoi comisiwn iddo fo pan mae o'n dal yn wan, pan mae o'n dal ddim wedi cyrraedd, wedi sortio ei hun allan. Oedd o'n dal yn isel. Oedd o wedi cael y profiad rhyfeddol yma, ac eto, na, doedd o'n dal ddim wedi
dod i weld pethau'n iawn. Mae'r Testament Newydd yn hatgoffa ni dro ar ôl tro, mae'n llestri pridd ydyn ni. Dwi'n hoffi'r geiriau yn ail Corinthiaid penod 4. Gadwch mi jyst darllen rhywun i chi'n sydyn. Ail Corinthiaid penod 4 ac adnod 7 ymlaen. Dyma'r trysor mae Duw wedi roi ni. Mae'n cael ei gario gyda ni sydd ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mae o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, dim ohono ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, dyn ni ddim wedi cael yn llesu'n llwyr. Dyn ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Yn cael yn herlyd, ond dydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Yn cael yn taro i lawr, ond yn cael ein codi nôl ar ein traed bob tro. Wrth ddioddef yn y gorffennol, dyn ni'n rhannu'r rhyw wedd ar farwolaeth Iesu. Mae hynny mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Bywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. Mae'r llestri pridd neu mae'n rei yn meddwl, mae lampau pridd oedden nhw. Ac chi'n gwybod, bod y lamp wers dim byd, maen nhw'n cael eu taflu ffwrdd ar ôl cael ei defnyddio. Y lamp sydd yn rhoi goleuni. A mae'r un peth yn wir amdano chi a fi. Diolch bwys pa mor wan dyn ni'n teimlo, diolch bwys pa mor fregus, diolch bwys os dyn ni messed up yn llwyr, os dyn ni wedi gwneud y camgymeriadau mwyaf ofnadwy yn ein bywydau ac yn ein gorffennol, mae Duw yn dal i fedru'n codi ni ar yn traed a'n defnyddio ni, oherwydd mae gynno fo mae'r grym, nid gynno ni. A wedyn, mae Duw yn comisiynu Elias eto. Ac mae'r hanes yn fama yn ddiddorol, oherwydd mae Duw yn dweud wrth Elias bod Hasael i gael i eneinio'n brenin ar Syria, a Jehu yn brenin ar Israel, ac Elias i gael i eneinio i wolynu o fel proffwyd. Gyda llaw, os edrychwch chi yn yr hanesion wedyn, mi nath Elias yr ola, mi ddario broffwydio eneinio Elias, fel y gwelson ni yn y darlleniad, ond ddario ddim eneinio Hasael na Jehu. Elias ddario eneinio Hasael, ac un o urdd y proffwydi ddario eneinio Jehu, brenin Israel. Felly mi ath Elias yn ei wendid i gyflawni yr comisiwn oedd Duw wedi roi iddo fo. A dyn ni'n cael yn atgoffa yma eto. Oedd Duw wedi trio dweud wrtho fo gymaint o weithiau, nad fo oedd yr unig un oedd ar ôl. Chi'n gwybod, mae Duw yn gweld y darlun mawr. Dwi'n gwybod amdano chi, weithiau dwi'n anobeithio dros Gymru. Dwi'n meddwl, beth sydd wedi digwydd? Os neu unrhyw obeth yn enwedig y Gymru Gymraeg, dyn ni wedi troi cefn ar yr Efengil, a dwi'n mynd i deimlo chydig bach, fel Elias, chi'n gwybod, fi ydy'r unig un sydd ar ôl. Bobl bach. Ond mae Duw yn gweld darlun mawr, a mae Duw yn gallu gwneud pethau gwirioneddol ryfeddol. A beth am y cyfeiriadau yma at ladd, chi'n gwybod, Hasael a Jehu yn lladd, ac Elias hefyd. Dwi jyst eisiau dweud hyn, dwi'n gwybod bod, dwi'n meddwl bod chi wedi cael bregus yn delio hefo'r issue yma, y broblem yma o drais ac yn y blaen yn yr Hen Testament, a sut mae darllen hwnnw. Dwi jyst eisiau dweud hyn, bod hi'n bwysig i ni beidio cymryd bob peth dyn ni'n ei ddarllen yn y Beibl fel ewyllus Duw. Reit? Mae Duw weithiau jyst yn dweud beth sydd yn mynd i ddigwydd. Mae wahaniaeth rhwng be mae diwinyddion yn ei alw yn
prescriptive will of God. Hynny ydi, bod Duw yn dweud, dwi eisiau i hyn ddigwydd. Right? A descriptive. Hynny ydi, bod Duw yn dweud, dyma beth sydd yn mynd i ddigwydd. A dwi'n credu na dyna beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud wrthon ni yma, be mae Duw yn ei ddweud. Mae o'n dweud bod yr holl ddrygioni a'r gwrthryfel mae o di weld yn ystod cyfnod Achab yn mynd i gario ymlaen. Bod yr holl wrthdaro a'r lladd yn mynd i gario ymlaen. A bydd hyd yn oed proffwyd Duw, sef Elias, yn baglu ac yn syrthio ac yn gwneud beth sy'n groes i ewyllus Duw, fel gwnaeth Elias ei hun. Mae Duw yn disgrifio beth sy'n mynd i ddigwydd, ond ddim yn dweud bod o'n cytuno, bod o'n dymuno y pethau yna ddigwydd. Chi'n dallt? Mae'n bwysig wrth i chi ddarllen yr ysgrythyr. Yr enghraifft, gawch mi just diversion bach, yr enghraifft pwysica yn ddiweddar dwi wedi sylweddoli, ydy'r cwestiwn ma ynglyn â gweinidogaeth merched. Yn hanes y cwmp yn y 3 bennod o Genesis, mae Duw yn dweud wrth y wraig y bydd y dyn yn ei rheoli hi, y bydd y dyn yn ben arni. A mae pobl yn darllen hwnna fel petai Duw yn dweud, dyna sydd i fod. Ond just disgrifio beth ydy canlyniadau pechod mae Duw. Nid dweud na dyna sydd i fod, ond dweud yn anffodus dyna sydd yn mynd i ddigwydd. Beth bynnag, well mi ddod at yn hestyn. Sori, o'n i'n teimlo bod eisiau mynd dros beth o'i hanes oherwydd bod 'na rei pobl heb fod trwy'r gyfres. Mae Elias yn aredig yr olaf o dwsin o ffermwyr oedd yn aredig y tir. Os ydych chi'n dychmygu, dwsin ohonyn nhw efo ochen, ac Elias yn y cefn. Mae un yn mynd ar hyd fama, mae'r nesaf mynd ar hyd y darn nesaf eto, 12 ohonyn nhw, ac Elias di'r ola. Ac yn sydyn mae'r proffwyd rhyfedd Elias yn dod ac yn taflu glocyn ar ei gefno. Mae'r rhaid bod yna arwyddocad i hynny, oherwydd bod Elias yn sylweddoli bod yna alwad yn fama. Reit? Ac mae Elias yn dod yn mynd at Elias ac yn dweud, gai jyst fynd i ddeud tatal dad a mam gynta. Mae hwnna'n atgoffa fi o Iesu Grist, chi'n cofio? Yn dweud bod neb sydd yn gafel yn yr aradr ac yn edrych yn ôl yn deilwng o'i ddilyn o. Ac yn aml iawn, dwi wedi meddwl tybed os oedd Iesu Grist yn sôn am Elias yma ne. Ond beth bynnag, mae Elias yn dweud wrtho fo, wel meddyliad i beth i arwyddocad yr hyn dwi newydd i wneud i ti. A mae Elias mae'n ddrwg yna yn mynd. A mae beth sy'n digwydd yn atgoffa fi chydig bach o Iesu Grist yn galw'r disgyblion. Chi'n cofio y geiriau neu'r pennill yn Gymraeg? Pa ham y gadewais dy rwydau ath gwch fab Jona a'r antur mor ffôl. Chi'n bod, pam ddari ti adael y pethau neu ti gefn i ti? Rwy'n fath, mae Elias, mae o'n llosgi'r aradr a'r iau a bob peth ac yn lladd yr ychen. Hynny ydi, does dim troi yn ôl. Mi benderfynais i ddilyn Iesu. Mi benderfynais i ddilyn Iesu. Heb droi yn ôl, ia? Heb droi yn ôl. A dyna mae Duw yn ei ddisgwyl gyda ni. Mae gyda fo isio ni, pan mae Duw yn galw ni, benderfynu i ddilyn o. Dydy hynny, fel dydes i, ddim yn golygu bod ni'n mynd i wneud camgymeriadau. Dydy o ddim yn golygu bod ni'n mynd i gael bywyd gret rwan, oherwydd mae Duw yn bywyd ni. Ac am bod Duw ar ysbryd glân ydy dod fydd yna ddim problemau ddim mwy. Na, dydy hynny ddim yn digwydd. Da ni'n byw mewn byd syrthiedig a da ni'n bobl syrthiedig, ond mae Duw yn dduw trigarog. Dyna sydd yn rhyfeddol ynglyn â'r efengil yma. Nid criw o bobl yn dod i Caersalem oherwydd bod ni'n meddwl yn bod ni'n fwy diwiol na pob arall yn Canarfon, ac am yn bod ni'n fwy diwiol, mae Duw yn mynd i'n defnyddio ni yn rhyfeddol ac yn y blaen. Na, mae Duw yn defnyddio ni ar yn gweitha. Ar yn gweitha. Ond dydy hynny yn golygu, wrth gwrs, bod ni y dylen ni ddim
gwneud yn gorau glas i'w ddilyn o a bod yn ffyddlon iddo fo. Sgwrs y dylen ni, a mae Dyw wedi rhoi yr hyn den ni angen i'n galluogi ni wneud hynny. Mae wedi rhoi di air i ni, mae o wedi rhoi gweddi i ni. Yr communication, yr cyfathrebu naturiol yna, mae o wedi rhoi yn gilydd i ni. Un o'r pethau sydd yn gwneud fi yn fwy rhwystredig a gwyllt na dim byd arall yn y byd efengylaeth ydy pobl yn trio profi i bobl eraill i bod nhw'n sownd. I bod nhw'n sownd yn ddiwinyddol. Neu pobl yn trio profi i bobl eraill i bod nhw mor ysbrydol. Chi'n gwybod? Mae nhw yn clywed gan Dduw a mae be maen nhw'n ei glywed yn wir bob tro ac yn y blaen. Dydy hynny ddim yn wir. Mae rhaid i ni ddysgu ymostwng i'n gilydd, gwerthfawrogi'n gilydd, gadael i bobl eraill yn herio ni a siarad efo ni. A dyna be mae Duw yn ei gynnig i Elias o yma. Mae o'n cynnig y gymdeithas yna. Mi roedd gen Elias was o'r blaen, mi ddario adael hwnnw yn Beersheba. Ond rwan mae o'n cael gwas arall, Elias. A dwi wrth y modd hefo be mae'n ddweud ar y diwedd. Chi'n gwybod bod Elias wedi mynd a gwasanaethu Elias. Ac os edrychwch chi nes ymlaen yn ail Brenhinoedd, mae'n gyfeiriad at Elias yn dweud fod mae Elias oedd y proffwyd oedd yn arfer helpu Elias. Jyst i helpu o. A beth sydd gynnwch chi'n yr Hebraeg yn fanne ydy yr un oedd yn tywallt dŵr dros ddwylo Elias. Mae o'n ddarlun hyfryd. Yr un oedd yn tywallt dŵr dros ddwylo Elias. Oedd yn barod i wasanaethu. Felly os ydych chi eisiau dilyn ewyllus Dduw ar gyfer eich bywyd, gadwch chi ni fod yn bobl sydd ddim jyst yn trio bod yn gadwch chi ni fod yn bobl sydd yn gwasanaethu. Yn gwasanaethu Duw iawn, yn gwasanaethu'n gilydd hefyd. Gweld anghenion yn gilydd ac yn gwasanaethu a charu'n gilydd. Dyn ni'n gweld yn yr hanes yma bwysigrwydd partneriaeth yn yr eglwys. Pobl yn gweithio hefo'i gilydd ac yn cefnogi gilydd. Dyn ni'n gweld hefyd pwysigrwydd meithrin y genedlaeth nesaf. Dyna pam dwi wrth y modd, chi'n gwybod, pan mae pobl ifinc yn codi i bregethu ac yn y blaen. Mae hi fama, a Cadi, ddylwn i ddeud Meilir, wel, mae o bron, wyt ti'n dy 30 eto, dwi'n siŵr. Na, mae Meilir hefyd. Chybod? Mae isio annog, tra dwi'n deud hyn, gai jyst deud, gymaint dwi wedi cael ymendithio gen yr album yma, maen nhw wedi baratoi. Dwi'n edrych mlaen at y nesaf. Iawn? A dwi'n deud hynny yn y cyd-destun, cyffes rwan, chydig wythnosau nôl, o'n i yn ddifrifol o isel yn ysbryd. O'n i eisiau rhoi fyny. O'n i eisiau stopio bregethu. O'n i wedi cael digon. Ac rhyw ddiwrnod, o'n i'n teithio nôl yn y car. O'n i wedi bod i Bristau o'n i wedi bod yn de. Ie. O'n i wedi bod i Bristau. Ac o'n i'n teithio nôl yn y car yn gwrando ar Adlais. Ac a'i ddeud ar y Duw siarad efo fi. Ddari o ddeud wrth ei, lle di godi at y draed eto. Diolch. Sylwch gyda llaw yn yr hanes pan ddowch chi os ydych chi'n mynd ymlaen at Elias. Ddari Elias ddim dangos i ddawn broffwydol nes i Elias gael ei gymryd i fyny'r nefoedd. A mae'n ddiddorol dydy chi'n gwybod, hyd yn oed yn y Testament Newydd, mae'r Ysbryd Glân yn cael ei ddanfon ar ôl i Iesu Grist gael ei gymryd i fyny'r nefoedd. Ond mae'r Ysbryd Glân yna. Ar ddechrau'r benod, dyn ni'n gweld be maen nhw'n alw nos ddu yr enaid yn atgoffa ni nad ydy dilyn galwad Duw yn golygu y bydd bywyd yn braf ac yn ddi-draffaeth. Yn atgoffa ni bod ni, bob un ohono ni yn greaduriaid bregus. Dyn ni'n gallu bod nofnus, yn unig, yn anobeithiol.
yn gallu meddwl yn hunain, meddwl gormod ohono ni'n hunain weithiau ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond be mae'r hanes yma'n ddweud wrtho ni ydy, yn y lle cyntaf, dydyn ni ddim yn dibynnu ar y nerth yn hunain. Does ddim rhaid i ni sortio'n hunain allan cyn troi at Dduw. A hyd yn oed pan dyn ni wedi troi, dyn ni'n dal yn mynd i faglu, ond wneith Dduw yn codi ni ar yn traed. Yr ail beth ydy, dydyn ni ddim yn cerdded y llwybr ar yn penna'n hunain. A mae hynny mor bwysig yn bod ni'n bobl sydd yn gallu bod yn onest efo'n gilydd ynglyn â'n struggles ac yn gadael i bobl eraill weinidogaethu i ni. A dydyn ni ddim yn bobl sydd yn mynd o gwmpas yn trio profi yn hunain i'n gilydd yn bod ni mor gryf yn ysbrydol. Pobl ydyn ni, fel mae'r emynydd yn dweud, sy'n syrthio ganwaith i'r un bai. Yn syrthio ganwaith i'r un bai. Dwi'n cloi hefo'r sylw yma. Pan ydych chi'n darllen y Beibl, cofiwch, does ne ddim un person yn y Beibl y gallwch chi ddweud i fod o'n ddi-fai ac yn ddi-bechod ar wahân i Iesu Grist. Ac felly mi ddylen ni edrych ar hanes pawb yn yr Hen Testament a'r Newydd trwy lygaid Iesu Grist, trwy lens Iesu Grist. Oeddech chi'n arfer gwisgo'r band ne, WWJD, What Would Jesus Do? Mae o'n bwysig chi. Yn bod ni'n bobl sydd yn dilyn Iesu Grist ac yn ymddwyn ac yn gwneud be mae Iesu Grist isio ni wneud. Ac yn gweld pan dyn ni'n darllen y Beibl bod bob peth sydd yna, mae o'n air Duw i'n dysgu ni, ond dydy o ddim yn prescriptive will. Dydy o ddim yn ewyllus Duw bob amser. A mae rhaid i ni ddysgu gweld y gwahaniaeth wrth ddarllen yn Beibl. Mae hanes Elias yn hanes rhyfeddol. Oedd y proffwyd yn broffwyd rhyfeddol. Ond beth sy'n fwy rhyfeddol ydy'r Duw oeddwn ni wasanaethu a'r Duw oeddwn ni gynnal o. Gadwch ni jyst gweddio. Arglwydd, wyt ti'n nabod pob un ohono ni yma, ti'n gwybod am yn hanes ni, ti'n gwybod am yn gwendidau ni, ti'n gwybod pa sawl gwaith dyn ni wedi baglu, ti'n gwybod y cwbl, arglwydd. A pwy ydyn ni i drio brolio? Pwy ydyn ni i sefyll o dy blaen di a meddwl yn bod ni rywsut wedi dy wasanaethu di am bod ni'n haeddu be wyt ti'n ei gynnig i ni? Dydyn ni ddim. Dyn ni'n byw ar dy drigaredd di ac ar dy drigaredd di yn unig. Ac felly dyn ni'n gofyn eto, fel wnaethon ni ofyn yn y gan ar ddiwedd yn cyfnod o addoliad, ar i ti ysbryd glân ddod a'n llenwi ni, a'n defnyddio ni unwaith eto, clod ac ogoniant i enw dy fab Iesu Grist. Felly beth bynnag ydy'r briwiau sydd yn eich calon chi y bore yma. Beth bynnag ydy'r hanesion a'r methiannau a'r pethau ydych chi'n ymwybodol ohonyn nhw, pethau cuddiedig yna dydy pobl eraill ddim yn gwybod amdanyn nhw. Y meddyliau sydd wedi'ch llethu chi. Beth bynnag ydyn nhw. Gadwch ni jyst i cydnabod nhw, i cyflwyno nhw i Dduw a gofyn iddo fo ddod a'n glanhau ni, a'n iachau ni, a'n codi ni, a'n comisiynu ni eto i waith. Dyn ni'n gofyn hynny yn ei hyddiant o'n unig oherwydd bod gynnon ni ddim byd arall i'w gynnig i ti, arglwydd. Dim ond Iesu Grist a'i groes. Amen. Diolch.
Diolch I ti Arfon, siwr cymaint o anogaeth I cymaint o ni yma. Felly dyn ni'n mynd I ymateb trwy addoli pa ffordd well I ymateb i'r Duw na jyst I ganu glod. Dyn ni'n mynd I ganu can oddi ar yr album, ond sy'n ffitio'n berffaith bod eto fel Arfon yn ein annog ni. Jyst dim byd yn gallu stopio Duw rhag ein defnyddio ni. A jyst dim byd yn gallu stopio Duw rhag ein caru ni trwy Iesu Grist. So dyn ni'n mynd I ganu am hynny I ymateb bore yma. Felly eto, jyst yn gweithio fydd hwn yn fendydd wrth I ni ddatgan yn gilydd. Mae buddugoliaeth pechod ar ben trwy'r groes, trwy'r atgyfodiad. Mae'r llen di torri a dyn ni'n gallu teimlo presenoldeb Duw yn gallu cael ein defnyddio gan Dduw. A I ni gyd ofyn wrth I ni ganu, wrth I ni fynd allan o'r lle yma. Duw, lle ti eisiau defnyddio fi? Sut allai I dy wasanaethu di yn y mywyd bob dydd? Lle dwi'n gweithio, lle dwi'n just yn heulu, gyda'n ffrindiau I, sut allai I dy wasanaethu di. Ond dwi'n mor ddiolchgar bod Duw yn ein caru ni a bod dim byd yn gallu stopio'r cariad yna. Felly gallwn ni ymateb addoli a canu dan gilydd. Does dim uchder, does dim dyfnder, ac ein gwahanu o dy gariad di. Dim peryglon, dim ysbrydion, ac ein cymryd o dy law. Rhoddodd Iesu fywyd berth yn ein lle. A nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd ag wrth wynebu, does dim byd ag ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. Dim iselder, dim anhawster, ac ein gwahanu ni o'i gariad Dim anobaith, dim arwolaeth, cogrodd ei gariad dros y bydd. A nawr mae Iesu Grist yn fyw, a nawr mae Iesu Grist yn fyw. Rwystro cariad Duw, a nawr mae buddugoliaeth pechod ar ben. Fe farwodd ar y groes a rwygodd y llen. Does dim byd ag wrth wynebu, does dim byd ag ein gwahanu o dy gariad tragwyddol di. O dy gariad tragwyddol.
ddim byd sy'n gallu gwahanu ni. Dio ddim am ddim byd da ni'n neud. Mae gyd am be ti'n neud a be ti wedi neud, Dad. Felly, helpa ni wrth i ni fynd ymlaen i'n wsnosa gwaith a adra a teuluoedd, Dad. Jyst i gofio'r gwirioneddau yna sydd yn newid bob dim, i gario hynna efo ni. A jyst i allu gwasanaethu chdi yn bob dim da ni'n neud. Amen.